everyone, jotono bising kaham, hwnkhe norok bai direct brush khaimani simi joma lai sio. Tini wngkha Sunday, hwnkhe ang tamo khai norokno phunukgwno, hwnkhe video khaitwtwi brush rok khai tongkha ta. Yang yang wansuk wansugwi brush hui tongkha ta ang ta. Hwnkhe yang kisa mobile phaising rogo naisik tirwi hui tong twi jao kha ta. Tabuk mwkhang sunai ang. Video khainani bo aswk somoi nango. Time rok maya ni bagwi ang video rok khai maya. Hwnkhe tabuk mwkhang rok sui. Hwnkhe tabuk mwkhang subai, mwkhang subai ta hwnkhe nogo thangkha, nogo thangwi norokno phunukdi kha ta ang mwkhang subai khe hinwi. Hwnkhe mwkhang subai tukuk bai church o thangwi, hwnkhe ang church o thangna bagwi se ready wngpai khe thangwi se. Hwnkhe ang tabuk church o thangwi, church ni bagwi se nokholwi tongkha. Ang tabuk church o thangwi, naithok bo khai waisa swkang swkang lerjak tongmani, church o se sokphai tongkha kaisa. Hwnkhe ang tabuk church o sokphai kha. Chini church o borok kom phano Chandel church khaio. Borok kom phano Isorno surina ba tamo hai kisisa borok bai no mwthang wngo hai diba. Khe tabuk khorwi se tongjak kha. Donation chini tongkha. Hwnkhe chwng ang tabuk chwng donation bai nogo se kiphil tongjak kha. Nogo kiphilmani takhe ang sati tongwi se tongo, sati tong tongmani. Hwnkhe nogo phai sokphai ang kisa aina rogo naijak tongkha ta. Hwnkhe norok ano puilani simi paithak jora naitongma hambai. Naidi aswk kisani satung, aswk satung se watwi bai tongkha. Hambai jotono chaya sanai tongo.